Ā, tēnā rawa rā tātou, kua hoki mai anō ahau, a Kāea Matiaha, Te Arohatai, Te Rangipūataata, ā, tēnei o ngā kaikawe kōrero, kaikōrero ana, ā, kaikawe kōrero ana i ngā kōrero a te kaiwaewae kōrero a te iwi. Tahumākākānui matua iwiiwi nui tonu e tātou mā. E tātou mā, kua hoki ake mai anō i roto te ua o te rā, i roto te marangai, ā, i roto, āhua pai tonu te hau, ā, hoi anō, he makariri, he hau makariri, ā, he, ā, kei te rangi, kei ngā rangi, he hau makariri, ā, me ngā āhuatanga i te ua. Ā, me te marangai, hoi anō kāre te hau e tino kino ana, hoi, ā, kai te makariri tonu. Ā, e tātou mā kua hoki ake mai anō tātou ki roto te wai, kaiwaewae kōrero i runga i te mea nei, ā, me hoki ake mai, ā, ehake i te mea, ā, kia, ā, whakahoki ake i ngā kōrero ki ō ērā kōrero i tērā wiki kāre anō i tae atu ai, ā, te tā atu, ā, te mātakitaki atu me te whakarongo atu i te pōuirirangi. E tātou mā, karekau i tino tā atu ai, karekau i pai te tā, Karekau i rāngona atu ai ngā kōrero o tērā wiki nō reira, kua hoki mai anō i roto i tēnei rā ki te whakahoki ake i ngā kōrero ki ngā kōrero o taua wā. I tērā wiki te tuangahuru mā whā i ngā rā o te marama whitu. Ah, karekau ngā me, uh, ngā mēhini tā i te tā atu i ngā kōrero i roto i ērā, i roto i taua wā. Ā, aroha mai anō rā e tātou mā, ā, kai te āhua ngenge ahau i roto i tēnei rā, he nui noa āku mahi, ā, noa āku hei mea i roto i tēnei rā, ā, me ngā mahi, He mahi kē atu anō i runga i tēnei rā, i roto anō i tēnei rā me ngā āhuatanga ki ā, ā, te reo matua, ā, te kura reo, ā, e haere tonu ana i ngā āhuatanga ki tērā o ngā kōhi, ā, e pā atu ana i te reo ahikā ki ngā rohe whenua e tātou i te iwi. Ki a tātou tahu mākākanui matua iwiiwi nui tonu. Nā, i runga i tō tātou, ā, me ngā kōrero rā o tērā wiki, te kaupapa matua, arā, ko te kawa, ana, ngā taipito kōrero, me te hoki atu anō i tahi wiki, ina tahi wiki e tātou mā, ka, ka e taku kōrero atu, taku tā atu i te whakapapa ki a Kahungunu. Hoi anō, i tēnei rā, ā, mehemea i, i tika te haere o ngā mēhini, e pai kē atu ana te tā atu i te mea tika, nō te mea kua hoki kē atu i tērā wiki. Hoi anō, kai tēnei rā anō te rā, ā, o te ruangahuru mā tahi, O ngā rā o Marama Whiti 2000, ā, 2019 e tātou mā tēnā tātou nau mai, nau mai, haere mai, ā, ka huri. E aku nui, aku rahi, e hika mā! E aku nui, aku rahi, e hika mā! Whakatau mai rā, e aku nui, aku rahi, aku whakatamarahi. Tēnā rawa rā tātou, hoki ake mai e tātou mā ki roto o te kāewaewae kōrero i te tuangahuru mā 9 meniti ki te 6 o ngā hāora. E tātou mā e kōrero atu ana i tērā wiki i a Wairarapa ki uta ki tai. Kāre anō i tae ake mai a Wairarapa ki uta ki tai, hoi anō e toru ngā tāngata, e rua ngā pouako, tae atu anō i tētahi o ngā kaikapa kua kōrero kē atu, ā, kua īnoi atu i te kaiwhakahaere o te rōpū kia haramai. Ā, ēnei tokotoru he tāngata mōhio tonu ki te reo tūturu, mōhio tonu, ā, e rua rāua, ā, rātou, e rua rātou, ā, he reo taketake nō roto Tahumākākānui Matua, ā, ko tētahi atu nō roto Tūhoe, tētahi o ngā pouako, ā, hoi anō, ā, I te mea nā kāre anō i haramai, tērā tātai hoki atu anō ai ki te kaupapa matua ka mutu atu ai. Ā, inā, ka mutu atu ngā kōrero ki ngā tāngata o roto te rōpū o Wairarapa ki uta ki tai, ā, i eke ki te taumata tuarua o ngā whakataetae ā-kapa kura tuarua i roto Te Awakairangi, ā, kai te kōrero atu anō mātou o te kāewaewae kōrero ki ētahi o roto Tahumākākānui Matua anō hoki o roto o taua rōpū. Ā, kai te titiro atu a te kāewaewae kōrero ki ngā āhuatanga, ki ngā kōrero, ā, i a Tahumākākānui Matua, i te taha ki a Tahumākākānui Matua, ā, me tō tātou iwi, e tātou mā o roto i te iwi, o roto o tō tātou iwi, me ngā āhuatanga i kawe atu ki roto, ngā āhuatanga i, ā, i tae atu ai, ngā hua i tae atu ai, tae atu anō hoki e tatau mā i ngā āhuatanga, ā, hei tā rātou, hei tā te tokotoru nei, ā, i eke ai. He aha nō ngā taonga i whakauru atu ai e Tahumākākānui Matua i tae atu ai? Tērā o ngā taumata o roto i te whakataetae rā. Ā, ki te kore te tokotoru Ake, e, ekene pea e rua e toru kē atu rānei ko Rarauia e mātau kē atu ana e tātou a Rarauia. Ā, ko Rarauia tērā te tamaiti rā, ko tētahi o ngā kapa, kaikapa e haramai ana ki te kōrero, ki te kāewaewae kōrero. Ā, e rua anō, ekene pea tētahi o ngā kaiāwhina, ngā, ngā, ā, mātua i ngā whānau e haere atu ana ki te tautoko, tae atu anō i tētahi o ngā pouako. Kei te pai? Ā, ko tērā o ngā pouako ā, a Te Ahureia, ekene pea e haramai ana ki te kōrero mai ki a tātou, me mātou, ā, ki te kore tērā pea a Mei Manaia Warakihi Stevens e haramai ana ki te kōrero ki a tātou tētahi o ngā pouako o roto. Hoi anō nō Tūhoe, ā, nō roto mai anō hoki, ā, i ngā uri a Waitaha Waitahārangi, ā, nō roto mai anō i te uri a Kahungunu, nō roto mai anō o Tahumākākānui Matua. E, Nō reira rā e tātou nau mai haramai, tērā anō tētahi o ngā take kōrero. Hai kōrero atu tēnei o ngā take, tē, tēnei o ngā kaupapa i te mea nā, he mea nunui tērā. Kia hiki ai tētahi o ngā rōpū nei, pēnei nei, ki tērā o ngā tau, ā, ki te taumata o ngā rōpū e eke ai, ā, ki ngā whakataetae ā-kapa o te motu. Ka te pai? He mea nui tērā. He mea nui anō tērā ki a Tahumākākānui Matua. Kāre anō i pērā tonu anō hoki ai. Ki te hia kē roa, ki te hia kē roa e tātou mā. Nō reira, he mea, he hōnore nui ki ēnei pouako me te kaikapa, he hōnore nui ki ngā mātua o roto Tahumākākānui Matua Iwiiwi nui tonu, ā, he hōnore nui ki te iwi. He hōnore nui anō ki a Te Kāewaewae Kōrero kia tae atu anō ai, kia riro mai ai i ngā kōrero a ngā tāngata i uru tahi anō ai me ngā kaikapa ki roto ki taua whakataetae, ā, eke atu anō ai ki taua taumata. E tātou ngā taipito kōrero, te mea tuatahi o ngā taipito kōrero e tātou, ā, ko te whakapapa, ā, i tērā wiki i whakatikahia e ahau, hoi anō, kare anō tātou i rāngona atu ai ngā kōrero. E, nō reira, ā, ahau, ā, kōrero atu anō, ā, kōrero atu anō i taua kōrero, ā, me te whakarārangi whakaraupapa mai o te whakapapa, ā, me te whakatika i ō tērā atu wiki, ā, inā tahi wiki, tā atu ana e ahau, ana, hē kau atu ana. Ā, hē kau atu ana. Ā, nō reira rā e tātou, te mea tika koia tēnei, ā, ko Tamateaure haea i a Iwi Te Rerewa. Katahi ko Ranginui, katahi ko Iranui wahine, katahi ko Iranui tāne, katahi ko Kahungunu. Kai te pai? Ko tērā te whakapapa tūturu ki a Kahungunu, koia te mea tuawhā. Tika ana tērā kōrero, ā, ehara anō ia, ehake i te ure tārewa. Ehara a Kahungunu i te ure tārewa. Hoi anō he ure tārewa a Rākaihikuroa. Ā, tae atu anō hoki i ngā, i ngā ariki ka puta iho mai. Ā, i roto i te ariki i a Kahungunu. Ehara a Kahungunu i te ure tārewa. He aha? Nō te mea rā hoki, ehara ia i te whakapakanga o ngā tamariki, ko te whakapakanga kē ko Ranginui. I roto i te uri ki a Kahungunu, ā, ka puta iho mai ko Kahukuranui, ā, ko Rākaihikuroa ka whai mai, ā, whai tōmuri ai. I whai tōmuri ai. Nā, kāti, I te mea nā, a, a, a Iranui, he ingoa kē atu anō, ā, ekene pea he rerekētanga o roto i ēnā ingoa e rua. Ahakoa te, te oro āhua, ā, ōrite ana i ngā ingoa nei, tētahi ki te wahine, tētahi ki te tāne. Hoi anō, Ekene pea ano hoki he ōrite, no te mea he ingoa, ā, kai te pai noa iho tēnei o ngā ingoa ki te tāne me te wahine. He nui anō ngā ingoa o roto i te reo, ā, e pēnā ana, e pēnā ana. E tātou i te iwi kua tata tuangahuru, meniti ki te ono o ngā hāora, whakatā atu i ngā taipito kōrero, huri atu ki tētahi waiata tēnei o ngā waiata mai i Te Kōpae Pao na te manu, ā tēnā whakarongo tonu mai. Kia ora. Noho ake au ki runga o Matairangi runga i te taumata o te ranga ā-iwi. Ka titiro iho rā. Ka titiro iho rā ki Te Whanganui-a-Tara i nohoia nei rā e Ngāi Tarangatira. Ka kite atu au ki te tokotoru ā-tara mokopuna mākaro matiu ngā motu nei. Kei te ngutu whanga e Tūranga nui o Kupe tangihanga o Kupe aroaro o Kupe i au e. Ka rere atu au ki runga o te whetu kairangi ka tiaho iho rā ko te motu kairangi. Ko te roto para e i reira i whakahua ko wai ki tūhutia kakariki e. Ora tonu nei hoki hei whakataukī katahi ka noho ki Te Whanganui-a-Tara e i aue. Aue te upoko o te ika a Māui Tikitiki a Taranga ko Te Whanganui-a-Tara tū ake nei, tū ake nei, tū ake nei. Aue te upoko o te ika a Māui Tikitiki a Taranga ko Te Whanganui-a-Tara tū ake nei, tū ake nei, tū ake nei. Ā, kua tae rā te wā ki te 7 meniti ki te 6 karaka, te 6 o ngā hāora i tēnei o ngā pō. E tātou mā, kai te tino ua ināiana ki waho. Ana, e whakarongo ana mai rā tātou ki a Te Kāewaewae Kōrero i ngā kōrero hei kawe mai, māhaku anō hai kawe mai i roto i tēnei wā, i roto i ēnei hāora e rua, koia tērā te roa ināiana, kua whakaritea mai nei ēnei hāora me te rā hou i roto i ngā wiki kua taha kē ake nei, tata mai nei. Āe, āe, ngā wiki nei, ā, e whā pea ngā wiki ināiana, e 4 ki te 5, e tāma. Kai te koa anō te ngākau, kua whakarite kē mai anō i ēnei o ngā hāora te 2 hāora, hai roa ki te hōtaka nei ki a Te Kāewaewae Kōrero. I te mea nā, kare tino roa, ā, te ngako o ngā kōrero hai whakaputa iho mai, ā, e mātou, ā, e Te Kāewaewae Kōrero i runga i te, te tautoko mai a Tūtahu Trust, tae atu anō ki a Tahu Investments Limited, tērā o ngā kamupene o mātou, ā, āe, i roto i, ā, te kete pūtea moni o Tūtahu Trust, tētahi o ngā kaupeka, tētahi o ngā peka o roto o te kamupene i ēnei rā. Hoi anō, ā, katoa anō ngā peka, ā, i a mātou i a Tūtahu Trust, tō mātou nā, ā, me kī, tō mātou pākihi. He mea anō, ā, hei tā ētahi, ana, he āhuatanga anō kai roto, ā, e taea ana anō te kāwanatanga i ngā pākihi katoa o mātou, arā, ētahi, arā, i, ā, te pākihi, ā, hoko whare, rīhi whare, ā, mātāuru whare, ā, ēnei āhuatanga katoa, ā, me te tari, ā, me te wāhi, ā, te wāhi, ā, taupuni, ā, ēnei mea katoa, hai taupuni katoa noa i ētahi o ngā, ngā wāhi e taea ana te hoko, e taea ana te rīhi katoa anō. Ā, nō roto o tētahi o ngā pākihi, tētahi he hoko wai, ā, wai māori, wai mā nei, wai makariri, ā, i roto i ngā puna wai a Tahumākākānui Matua, ā, i roto anō i ētahi o ngā pākihi, ā, te hoko kai, ā, te whakarite kai, ā,. Te whakahaere whare kāuta i ngā tāngata e hiahia ana te hoko kai hei kai mā rātou i roto i ngā pō me ngā rā. Tae atu anō hoki ki ētahi hokomaha, he hokomaha anō he mea nui. Tae atu anō hoki ki ētahi o ngā āhuatanga o te tūruhi, te, i ngā āhuatanga tāpoi, ngā, ngā mea katoa nei i roto i tētahi pākihi, me te hoko whakairo, te hoko kakahu tūturu, te hoko taonga tūturu, i hanga mai te kōhatu i te rākau, i te, i te whēua, ā, ērā āhuatanga katoa mai i ngā tipuna. Ēnei ā, taonga tuku iho, ā, kai te hokona atu i roto i ēnei rā, kai te tauhokohokona ā, e mātou i roto i ētahi o ngā pākihi ki a mātou. Āe rā hoki, e tātou tae atu anō i te mātāuru, te mātāuru me te, ā, me te, ā, ā, whakarite moni ki roto i te pūtea moni. Ā, ki te pūtea pēke i ētahi wā. Hoi anō, ki a mātou, ō mātou nā āhuatanga i te mātāuru, e taea atu anō e mātou te hanga pōkai mai, ā, ki te mātāuru, tae atu anō hoki ki ērā mea o roto i te whakarite atu o te pūtea hei pūtea moni, ā, e taea ana te, ei, te, te, te whakarite i taua pūtea kia nui haere ai i roto i ngā tau, ā, kai ā tōna wā, ā, ki roto ki tōu hiahia, ka hiahia atu anō e koe, ana, e taea ana te, ā, te whakapau atu, ā, i ngā wāhanga ki taua moni e hiahiatia ana e koe. Kai roto kai tētahi mēniti ki te ono o ngā hāora e tātou mā. Kai tēnei 2 hāora, ā, ngā taipito kōrero, i roto i ngā taipito kōrero, ngā āhuatanga ki, ā, te whakapa, ā, te whakapapa ki a Tamatea i a i, i, iwi Te Rerewa. Ā, e kīia ana anō te ingoa ki a Kahukuranui mai i roto i te whānau i a Iranui wahine. Kei te pai? I a Iranui wahine ko Kahukuranui. Ā, mai, mai taua Kahukuranui te ingoa Kahukuranui. Katahi ka, ka ingoa tūā, ā, ka, ā, ka tapāina atu ai e Kahungunu tana whakapakanga i a Kahukuranui. Āe, āe. Ā, e, nō reira, nō reira rā e tātou, ko tērā te, te mea tika, ā, ko tērā, ā, me ngā āhuatanga ki taua whakapapa, ehara i te ure tārewa, ā, hoi anō mai i roto Kahukuranui i a Kahungunu, ā, ki a Rākaihikuroa, ā, i te mea nā he whakapapa, ā, whakapakanga mai i roto i a rātou tokotoru, ā, ā, ka tae atu ai te ure tārewa. Ana, he nui nō ngā kaha ki a Tahumākākanui Matua o roto i aua whakapapa, o roto i aua uri. Arā, i a Kahungunu, he whakapapa Tahumākākanui Matua i a Tamateaurahaea, he whakapapa Tahumākākanui Matua i a Iwitererewa, arā, i a Iranui rāua ko Iratūroto. Āe rā e tātou, nō reira koia tērā. Koia tērā, kua whakatikahia e ahau tērā o ngā whakapapa, Tētahi taipito kōrero e tātou kai te kotahi mēniti mai i te ono, ā, e tātou he kerēme o roto i a Tahumākākanui Matua, ā, kai roto i Te Tai Tokerau. Kai te pai, kai roto i Te Tai Tokerau. Kai te whakarite tonu i ērā kōrero, i ērā kerēme, ā, ki roto ki te whakatakotoranga kerēme. ā, te tuhinga roa o te kerēme. Kai te whakauru atu, ā, ki roto ki ngā wiki taha ake nei. Kai te pai, ki ngā wiki kei mua nei, ā, ā, tata ake nei, tata ake nei. Āe rā, ka mutu tērā te whakarite atu me te tutuki pai mai o te takoto aua kerēme, ā, ki roto ki ngā āhuatanga ki te kerēme ki roto Te Tai Tokerau roto o ā, Hokianga Whakapau Karakia. Ā, i a Kupe rā, i a Kupe rā, ā, tētahi o ngā tēina ki a Tahumākākānui Matua i roto o Raiatea. Ā, kai reira rā anō ētahi o ngā ā, uri iwi whakaeke e tātou o roto o Tahumākākānui Matua, arā, ana he uri iwi whakaeke tēina anō hoki. Nā, ko aua uri iwi whakaeke tēinaina, ko Māmoe rāua ko Waitaha Waitahanui. Ko rātou rā ērā ngā uri o roto i ērā, te nuinga he tēina, ā, he tēina tūturu ki a mātou, ā, O roto i a mātou ki te Wairarapa nei, ngā mea tūākana o ēnei iwi. Kei te pai? Ngā mea tūākana i ēnei iwi. Koia nā kīia atu ai ko Waitaha Waitahanui. Ko Waitaha Waitahanui, ā, e kīia ana ko ia te tūākana o te iwi Waitaha Waitahanui. Whatumāmoe, e kīia ana ko ia a Māmoe, te tūākana o roto i tērā o ngā iwi. Kei te pai? Ana, ā, te mea nunui kua mōhio kē kei whea i ērā. Tae atu anō hoki ki roto o, ā, ki roto o Te Rēinga i ērā wāhi, ki Te Hāpua i ērā wāhi, kei roto i ērā wāhi anō he, he kerēme. He nui kē atu anō ngā kerēme o Tahumākākānui Matua o roto o Te Tai Tokerau. Koia tēnei anō tētahi o ngā take kōrero o te wā. He taipito kōrero anō tēnei, ā, ā, kai tērā wāhi anō, kai roto, anā, ko te uri whaka, uri whakaeke tēinaina, kai roto i tērā wāhi rā anō, ko Kāi Tahu. Āe, ā, he whakapapa Kāi Tahu anō kai roto rā, he whakapapa Tahumākākānui Matua anō kai roto rā. Te āhua nei ko te Huirapa, tae atu anō ki te Tūāhuriri. Ā, ana, ērā e rua, ā, ērā o ngā uri o roto Kāi Tahu, o roto Tahu Pōtiki, nō roto kē anō i a mātou, nō roto tūākana mai o roto i a mātou. Ā, nō reira e tātou, koia ērā ētahi. Ā, tae atu anō rā, e kī atu ana ngā puhi, a Kahungunu tētahi o ngā uri o roto ngā puhi. Ā, te āhua nei, ā, mehemea he tika ana tērā, tēnā he kerēme anō a Kahungunu ki roto o Te Tai Tokerau. Pēnā he kerēme anō a Kahungunu, tēnā he kerēme anō a Waitaha Waitaharangi. Pēnā he kerēme anō a Waitaha Waitaharangi, a Kahungunu rānei, tēnā. He kerēme kē atu anō a Tahumākākānui Matua kai roto i ērā o ngā, i roto te, te Rarawa. Anō hoki, ā, i a Tahumākākānui Matua iwiiwi nui tonu. E, nō reira, ā, koia tērā mō tēnei wā i te 5 mai i te 6, e tātou mā, kia huri atu tātou, ā, ki tētahi anō, ā, waiata e tātou, tēnei o ngā waiata, he waiata e tino, eke nei pea, E tino mōhio kē atu ana e tātou tahi, tēnei o ngā rōpū ka tino, ka tino mea mai ai tēnei o ngā rōpū i a rātou kia eke ki ngā taumata o roto i ngā whakataetae kaiwaiata. Arā i ērā ā, pērā i a, i a te Idol, a Idol rā, a New Zealand Idol. Ēnei nā, ā, me te waiata nei, kāre e kore, ā, ka tino, ā, mea mai nei, ka tino, ā, maumahara kē atu nei. Nō reira rā e tātou, e tātou mā, hei whakangahau kē atu anō i a tātou i roto i tēnei wā, e tātou mā, kai te mihi atu ki a tātou, kua tahuri kē mai anō, kua huri kē mai anō ki te whakarongo mai ki ngā kōrero a Te Kāewaewae Kōrero i roto i tēnei rā, ā, me ngā āhuatanga ki ngā waiata e pāho kau atu ana, ā, me ngā kōrero, ā, me kī ngā taipito kōrero i roto i tēnei hāora, ka mutu, hei ā muri atu i te hāora tuarua, ko ngā kōrero i te kaupapa matua. Pēnā, ā, ko tēnei wiki a te wiki kai muri atu, tēnā kua whakarite kē i tētahi kaupapa hai kaupapa matua ki taua hāora tuarua, arā, i te kaupapa matua rā i te kaupapa kōrero me te uiui kōrero mai i roto i ngā tāngata nei kua kōrero kē atu, arā, i a Te Karōria, i a Mei Manaia, i a Te Ahureia, ā, i a Rarauia. Kia kōrero iho mai ai i a rātou ngā kōrero e whai atu ana e te kāwaiwai kōrero i roto o Wairarapa ki uta ki tai tērā o ngā kapa haka i eke ki te taumata, anā i eke ki te tuarua o ngā taumata i ngā whakataetae i tērā o ngā whakataetae kura tuarua. Āe, kai muri kē atu nei i tēnei o ngā wā whakatairangi e tātou mā. Tētahi taipito kōrero a te reo matua. He nui anō nō ngā kōrero ki a te reo matua, te kura reo i roto i ēnei rā. Tērā tātou huri atu ki tērā, whakarongo ake ai i ngā kōrero i roto i te reo matua. Tae atu anō rā i ngā āhuatanga ki a Te Kura i Awarua. He nui anō nō ngā kōrero, tae atu anō ki a Te Rongomai Tuarua, te kōhanga reo ā-iwi mai i reira, ā, kua, kua, ā, kua whanake te whakaritenga mai, i te whakaritenga mai o te whakatūtū o taua kura, ā, o taua whare wānanga ki roto Aotearoa, ā, i roto anō i Waitahora Hūpēnui e tātou mā, tēnā tātou, tēnā tātou, ā, ka huri. E tupu e hine i roto i tō ao E tupu e tama i roto i tō ao Kia puawai ngā moemoeā Kia puawai ngā moemoeā E tupu e hine, e tupu e tama I roto i tō ao, i roto i te aroha I roto i te aroha Kia ora, kia manawanui Kia aroha nui Kia ora, kia manawanui Kia aroha nui Kia aroha nui Ahakoa te taimaha, te uaua o wētahi wā, me āta whakarongo ki ēnei o ngā kupu e te hoa, e tupu e hine i roto i tō ao, e tupu e tama i roto i tō ao, kia puāwai ngā moemoeā. Kia puāwai ngā moemoeā. E tupu e hine, e tupu e tama, i roto i tō ao, i roto i te aroha, i roto i te aroha. Kia ora, kia manawanui, kia aroha nui. tama i roto i tō ao Kia puāwai ngā moemoeā Kia puāwai ngā moemoeā E tupu e hine, e tupu e tama I roto i tō ao, i roto i te aroha I roto i te aroha. Ā, ko Puāwai tērā nā Mere Taylor Tuiloma, ā, e tātou mā i te tuangahuru mā 3 mēneti mai i te 6, ā, kai roto i ngā kōrero, ā, i a tātou e whakarongo kau atu ana i ngā kōrero e pā atu ana, ā, i ahu mai ai, ā, kua tae ake mai ai i roto i ngā take kōrero, i ngā taipito kōrero o te wā, ki a Te Kāewaewae Kōrero, e tātou mā te reo matua, kai te tino kaha, kai te tino kaha te reo matua, kei te tino whai mai ngā uri i ngā āhuatanga ki a te reo matua me te mōhio, me te mōhio e tino matatau kē atu ana ngā tāngata i te, i te reo e mātau me te mōhio me te nui kē atu o te mātauranga o Tahumākākānui Matua Iwiiwi nui tonu ki te reo ahikā ki ngā rohe whenua ki a Tahumākākānui Matua e tātau i te iwi. Te reo matua kai te kaha ki te whakaako atu i ngā āhuatanga ki te reo ki a Tahumākākānui Matua, ā, tae atu anō hoki ki ngā āhuatanga i roto i ngā uriiwi whakaheke o roto te iwi. E nō reira rā e tātou e mea kau atu ana i ēnei tū āhua kia tino kaingākautia ai te kura reo e ngā tāngata. Tāngata mai anō i roto i ngā hapori ki a Tahumākākānui Matua, tae atu anō hoki ki ngā tāngata o roto te iwi, tūturu o roto i te iwi, whakapapa mai anō, tūturu i roto i te iwi, iwi nui tonu, Tahumākākānui Matua. E nō reira rā e tātou, ā, i whakarite kē atu anō i ahau, ā, e ahau, aroha mai, ā, tēnei hei take kōrero ki a tātou i roto anō hoki i te wā. Aroha mai. Ā, nō te mea rā, ā, ētahi anō ngā kaha kai roto i te kaha o te kōrerotia o te reo o roto i te kura reo nei. Me te mōhio o te nuinga ko tō rātau nā reo tēnei, ana kai roto te reo ahikā. He reo anō nō roto te awa, he reo anō nō, nō reira rā, he reo anō nō roto Mōai hapū. Te reo Mōai hapū kai roto anō i ēnei o ngā reo. Kai te pai ēnei reo anō, te reo tūturu o Tahumākākānui Matua. Heke atu anō ai ki ngā uri iwi whakaheke tēina. Tae atu anō ai i ngā uri iwi whakaheke e tātou i roto i te iwi, ngā uri iwi whakaeke, me ō rātou na reo ā-iwi. Ki te āta titiro mai, kai roto anō ngā āhuatanga nei, mai i Raiatea, ā, Hawaiki nui tere Rangiātea, Hawaiki nui tere taputapu ātea. Katoa anō i ēnei āhuatanga kai roto anō, ā, i aua āhuatanga i te reo o Mōai hapū i roto i Raiatea, tae atu anō ai hoki i Wairua Ngangana, i Maui, i ērā o ngā āhuatanga o roto i te reo ki Hawaii e tātou. Kai roto katoa anō i ngā āhuatanga i te reo ki te takoto o te kupu, ki te Māori mai o te kupu, i ngā āhuatanga mai o te hanga mai o te Māori. Hai te mea, i te mea nā he Māori, nā, ōrite katoa anō ai i roto i ngā iwi katoa kai te ē tērā. e tātou i roto i te iwi. Kei te tērā, nō te mea, karekau te ōrite tā te Māori o roto o Tahumākākānui matua ki tō tērā, tō tērā, tō tērā, tō tērā, tō tērā. He pēnā i te koromatua, nē? He pērā i te koromatua tēnei mea te hanga mai o te iwi. He pērā rā anō i te koromatua tēnā mea o te hanga mai o te reo, me te takoto mai. He pērā anō i te koromatua a te takoto mai o te tā o te moko. Ka te pai ēnei āhuatanga kia āta whakarite, ā, kia āta whakaaro atu, whakaaro kē atu e tātou. Koina nā ahau i whai atu ai ki te kōrero atu i ērā mea. Āe, ngā āhuatanga ki ā te reo matua, koina nā anō ai i ngā mea ahurei o roto. Karekau e kura reo i roto i te motu e tātou i roto i te iwi, karekau e kura reo pēnei i tō tēnei te kura reo. Kei te pai? I ngā wā katoa e kōrero atu ana i te reo tūturu. Karekau e whai atu ana i te reo Pākehā. Karekau e whai atu ana i te hanga mai o te takoto o te kupu i tō te reo Pākehā, nō reira, kia tika mai, me ōrite kau atu anō ai ngā mea e rua nei. Kai te ē tērā. Kai te ē tērā ki tā te kura reo nei. Ki tā te kura reo nei e ta, kia tūturu ai me tūturu anō ai te tauira mai. Me tūturu anō te takoto mai, ngā āhuatanga katoa i ēnei tūturutanga, tae atu anō i te whakaako atu, te, te, te tuku atu o te kupu. Nō mai anō i ngā āhuatanga tūturu o roto Tahumākākānui Matua iwiiwi nui tonu e tātou i roto i te tuangahuru mā 9 meneti ka mutu atu tēnei o ngā waiata e whai mai nei. He taipito kōrero i a Te Kura-i-Awarua, tae atu anō i a Te Rongomai Te Kōhanga Reo ā-Iwi o Tahumākākānui Matua. Tēnā rā tātou, ā, ka huri! E te iwi mōrehu, kia kaha rā, mā te māngai hei tango. Ai, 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 ai. E te iwi mōrehu, kia kaha rā, mā te māngai hei tango. Ko mai e. I tāia tō moko ki te aha. Kei te kōrero mai ki tua o Hemihemi. Me pēhea rā ki tua rā. E tai ki uta kei mau ki tāhae ki tū. E huhu e pepe hane hane, e pepe hane hane. E tai ki uta kei mau ki tāhae ki tū. E huhu e pepe hane hane, e pepe hane hane. Rā te marama ka tiaho i te pae, me he kōwae rau aroha. Hira rawa ake ana te manawa, hei whakamihi atu ki a kōrua e ōku mātua. E tai ki uta kei mau ki tā ai ki tū. E huhu e pepe hane hane, e pepe hane hane. E tai ki uta kei mau ki tā ai ki tū. E huhu e pepe hane hane, e pepe hane hane. uta kei mau ki tāhaiki tū. E huhu e pepe hane hane, e pepe hane hane. E tai ki uta kei mau ki tāhaiki tū. E huhu e pepe hane hane, e pepe hane hane. Ai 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 ai. E huhu e pepe hane hane, e pepe hane hane. Ā, koe e tae tērā, nā te Hareruia a Aperahama e tātou mā, nā wai tātou, ā, e titiro tonu atu ana ki ngā taipito kōrero, e tātou i roto i ngā taipito kōrero i roto anō i tēnei wā, he kōrero kī atu i Te Kura i Awarua, tērā o ngā whare wānanga i whakarite kau atu anō ai kia whakatūtū haere ai i roto Aotearoa. Ko tērā Te Kura i Awarua, ā, i ngā wā o mua, ā, te tino whare wānanga i roto Rangiātea, Hawaiki nui tere Rangiātea, Hawaiki nui tere Taputapuātea. Ko Te Kura i Awarua hei tā mātau o roto Tahumākākanui Matua Iwiiwi nui tonu. Tērā o ngā whare wānanga, tētahi o ngā tino wānanga i roto i tōna wā, i roto i a Te Moana nui ā Kiwa katoa e tatau, nō reira he tino whare wānanga, ā, kua whakarite kau atu anō ai a Te Kura i Awarua kia haramai ki roto Aotearoa, ā, kia mau mai anō ai, nō mātau anō hoki te ariki o roto taua wānanga i roto Rangiātea, Hawaiki nui tere Rangiātea, Hawaiki nui tere Taputapuātea, ā, nō reira mai anō te ariki a Mataura i roto o Aotearoa, i roto o Tahumākākanui Matua o roto te awa o Mōai hapū i whakarite kē atu anō ai kia heria mai ai ngā āhuatanga katoa ki a Te Kura i Awarua ki roto Aotearoa. Kua whakarite kē kia whakatūtū mai ki roto Waitahora o Hupenui i roto Wairarapa ki Tararua tuatahi. Tuarua ki roto o Kaikōura. Tuatoru ki roto o Heretaunga, ā, taihoa ki roto o Tauranga, ā, tuawhā ki roto o Heretaunga, ā, ā, taihoa, tuawhā ki roto o Te Tai Tokerau te āhua nei me whakarite atu anō i tētahi o Te Kura i Awarua kia tūtū mai ki roto Te Tai Tokerau, ā, katahi ki a Heretaunga Rarau, a, katahi ki roto o Murihiku i roto i ngā uriiwi whakaeke tēinaina e tātou i roto i te iwi. Te Kura i Awarua kai te pai te haere o te whakatū mai, a, te mea kāre i te pai, a, i ngā ā, kōrerorero tahi i te kaupapa nei ki a Kahungunu Rangitāne. Hei tā te Karauna i roto i a te Karauna ana, ana ā, ture me kōrerorero tahi ai i te kaupapa ahakoa pēwhea ā, tō mātou, ki tō mātou nā iwi, ki tō tātou me mātou ko ahau, ā, e tātou i roto i te iwi Tahumākākā nui matua, me kōrerorero tahi i te tuatahi. Nā, i roto i, i, i ngā āhuatanga, i ngā, ā, i ngā uri nei i a Kahungunu Rangitāne, kua whakaē atu, Kua whakaae atu nā, kua whakakāhoretia nā Tahumākākanui Matua i runga i te mea, ko mātau kē te tuākana o ngā iwi i roto i te rohe. Tuatahi, tuarua, ā, he, he ruarua noa iho nō ngā uri tūturu o roto i ēnei uri. Tuatoru, Kei a mātau te nuinga o te kerēme. Kei a Tahumākākānui matua kē te nuinga o te kerēme. Nā reira, karekau e tino take kia kōrerorero tahi ai ki a rātou i mua i te whakahaere atu o te whakatūtū haere nei i ēnei taonga ki roto ki ēnei rohe kua kōrero kē ake nei. E tātou mā, hei tā mātou, hei tā ngā kaiwhakahaere ki a Te Kura i Awarua, ki a Te Rongomai Tuarua anō hoki, ā, i te mea, kua takahia te ture, Kua takahia anōtia ngā tikanga tūturu ki a Tahumākākānui Matua e ēnei uri, kai te tērā tohutohu ki te kōrerorero ngātahi ki a rātou i mua i te whakatūtū haere i ēnei taonga ki roto ki ngā rohe nei. Kai reira rā anō ētahi anō take, arā, ā, ko Tahumākākānui Matua anō te nuinga o ngā uri kai roto i ngā rohe kai te hiahia mā, e mātou te whakatū haere o te whare wānanga nei. I te tīmata, tīmatatia mai, me te whana, whakawhanakehia mai i roto i te whakatū o te kōhanga reo ā-iwi hei tīmatanga ki te whare wānanga nei. E, nō reira, e tātou, ā, āe, kai te tino mānukanuka a Tahumākākānui Matua ki ēnei tū āhuatanga. Kai te tino mānukanuka. Ehara, ehaka, ehake i te mea, i tino whakaaetia e mātou kia kerēme anō mātou, ke, kare he take o tērā, mai rā anō. He mana motuhake nō mātou, nō mātou tō mātou ake rangatiratanga. Ā, mehemea kai te pīrangi tonu a te Taraipiunara kia tinihangatia mātou i roto i ēnei tū āhuatanga, kua maumaharatia kētia ngā kōrero katoa ki a te Taraipiunara, kāre mātou i whakaaetia tērā tū āhua kia uru atu ō mātou kerēme i raro i a Kahungunu Rangitāne, kai te ē tērā. Kai te teka a te Taraipiunara. Kai te teka a te Taraipiunara. Hoi anō kia huri kē atu anō ki ngā mea pai o roto i ēnei tū āhuatanga e tātou mā, i ngā tū āhuatanga ki te whare wānanga nei. Kai te pai haere, nō te mea kai te pai kua tīmata kē atu ngā kōrero me te huihui mai i a Te Rongomai Tuarua, te kōhanga reo ā-iwi, te wāhanga tuatahi. ki a te whare wānanga nei, ki a Te Kura i Awarua. Ka tīmatahia mai tēnei, kia mutu ana ā, te whakatūtū mai o te rongomai, ā, ko te tīkau, te mea ka whai muri mai, he kura ā-iwi, ā, ka tūtū mai i roto anō i te whare wānanga. Haere tahi anō ai te whare wānanga, te kōhanga reo ā-iwi nei, te whare, ā, te kura ā-iwi nei, tae atu anō ki a Iwi Te Rerewā, te wharekura ā-iwi e uru atu anō ai ki roto o Te Kura i Awarua. Nā, ki ngā wāhi nei kua kōrero kē atu nei a Kaikōura, i a Heretaunga-ā-Rarau, i a Tauranga, i a Te Tai Tokerau, i Hokianga, ake, ekene pea, ki roto Tāmaki Makaurau tū ai Te Kura i Awarua, ā, ka whakarite pēnā anōtia ai ki roto ki aua rohe, ā, tae atu anō hoki ki a Murihiku. Ki Murihiku, ā, tērā atu, ā, tērā atu anō ngā wāhi i whakarite kai te titiro kē atu anō ai e mātou o Tahumākākānui Matua, mātou o roto o Tūtahu Trust, me ngā kāwanatanga o roto, arā, i a Te Rūnanga Nui o Tahu, tae atu anō ki a Tahu Iwi Nui Tonu Incorporated e tātou mā, kua whakarite kē kia uru atu tētahi anō, tētahi anō te kura i Awarua ki roto o Te Tai Tokerau, ā, me te tūtū mai i roto i ngā wāhi kua kōrero kē ake nei, ā, i te ingoa, arā, a Te Kōhanga Reo ā-Iwi kia whai ingoa mai i roto i ērā rohe. Kai te pai? Me te kura ā-iwi, me te wharekura ā-iwi, katoa anō e haere kau atu ana ki roto ki tēnei o ngā whare wānanga. Ngā mea anō e uru atu ana ki te wāhi tuatahi, ki te wāhi kotahi. Ana, me te uru mai i roto i taua wāhi kotahi, ā, i te momoho o ngā tāngata me ō rātou nā hiahia hai whai atu i roto i ngā wā e pakeke haere atu ana hei tūranga mahi, hei whāinga, ā, i roto i ngā, i, i te ao, i te ao mea, i te ao, ā, hei wāhi taupuni ki a rātou. Hai ūmanga, hai ūmanga, nē, hai ūmanga. E, nō reira rā e tātou, koia nana, ana, kai te pae haere, kua tīmata kē atu ngā kōrero. Ai ētahi o ngā āhuatanga nei, ā, i a Kahungunu Rangitāne, e kī atu ana te Karauna, e kī atu a te Karauna, tae atu ana i a Kahungunu Rangitāne, nā, nō te mea kua tino, ā, ū mai i raro i te ture, tā te ture, ngā āhuatanga ki ēnei uri, tēnā me, me tae atu ai te kōrerorero. Kai te whakahē atu e mātou ēnei i raro i ēnei take. Te mea mutunga, kai te hari atu e mātou te Karauna, te Karauna ki te, ā, ki te Kōti Teitei me te Kōti Matua i te motu. Kai te pai? I runga i ēnei āhuatanga kāhore hei tā mātou, kāhore ki a mātou e tino whaitake ana te kōrerorero tahi me rātou i mua i te haere, i mua i te whakatūtū haere i ēnei āhuatanga ki ngā rohe whenua ki a mātou o te iwi. Kai te pai, ā, nō reira rā, e tātou, koia nā, nā anō tēnā katoa, ā, ngā āhuatanga ki ngā taipito kōrero o te wā kua 25 meniti ki te whitu, kai roto, kai roto kē anō tātou i te hāora ki a te kaupapa matua, i a Te Kawa. Taihoa ake nei, rāngona atu ai e tātou ngā kōrero katoa i a Te Kawa, te kaupapa matua o tēnei rā, i tēnei pō, e tātou mā, kia mau tonu mai, ā, ka huri. Give it up for Perenui! I love honey, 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 I love Ki te hopu ahau, he kunikuni, tunua mō te kai, mō te kai, noho te taha o toku whaea, kai ana he kai, momona, momona, ka eke te waka, ka eke te waka, ka eke te waka, haere! I love honey, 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 I love I love honey. He reka te mīti o te poaka, tīkina he paraoa me te kumara. Ka hohoro, ka, ka hohoro, ka, ka hohoro te kai a maua kora. I'll take a noho with my cuz, a noho with my bro, a noho with my auntie, e noho whānau. I love honey, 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 I love I love honey. Ka kai au i te hangi, he reka, he pono, ka ngenge ahau, whakamaua tarau poto. Ka moe i te taha o Tama raua ko Sam, ngongoro a Tama, haunga a Sam. Aue porou, aue porou, horoi o Pātao, pirau, he aha kua matike. He hangi ke aku ringa, ka rawe. I love honey, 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 I love I love honey. Still I have no place left to go. I'm running to you, but you wouldn't open up the door. koe. Hai whakaruruhau, hai kai arataki, hai mātai ika e. Kōrero, io kōrero, kōrero, ahi ahi e. Kōrero, io kōrero, hakoa tangi ai te iwi. Kōrero, io kōrero, kōrero, ahi ahi e. Kōrero, io kōrero, hakoa tangi ai te iwi. He taratara te moenga e moe ana e koe. Hāpaingia ngā taonga tuku iho a tipuna mā. Kōrero, ahi ahi e. Kōrero, io kōrero, hakoa tangi ai te iwi. Kōrero, io kōrero, kōrero, ahi ahi e. Kōrero, io kōrero, hakoa tangi ai te iwi. Kai te tangi a Māmā, kai te rongo anō koe, āta whakarongo kua tata rā te mutunga. Kai te tangi a Māmā, kai te rongo anō koe, āta whakarongo kua tata rā te mutunga. Kōrero, io kōrero, kōrero, ahi ahi e. Kōrero, io kōrero, hakoa tangi ai te iwi. Kōrero, io kōrero, kōrero, ahi ahi e. Kōrero, io kōrero, hakoa tangi ai te iwi. Kai te tangi a Māmā, kai te rongo anō koe, āta whakarongo kua tata rā te mutunga. Kai te tangi a Māmā, kai te rongo anō koe, āta whakarongo kua tata rā te mutunga. Whatungarongaro he tangata, toitū he whenua. Ā, tēnā anō rā tātou, ā, ko Jay Geek tērā, I Love Hāngi. Tae atu anō hoki ki a Kirsten Te Rito, tētahi o ngā waiata mai i a Kirsten. Tino pai anō ki a mātou o Tūtahu Trust ngā waiata a Kirsten Te Rito. Ēnei kaiwaiata Māori katoa, tino pai, ātaahua ngā, ngā puoro nei i a rātou kei te, ā, tuangahuru mā 7 meniti ki te 7 o ngā hāora e tātou mā te tikanga kei te 2 ngahuru mai i te 7 oti atu ai ngā kōrero katoa i ā te Kāewaewae kōrero. Hoi anō i roto i tēnei rā ka mutu mai kei te 25 mai. I te mea he reiti te tīmatanga te tīmatahia mai. Tae atu anō rā hoki ki ngā āhuatanga ki ngā kōrero. E āta titiro atu ana i ngā kōrero. Kāre maumahara atu ana i ngā kōrero katoa kua kōrero atu ai tērā wiki. Koia nā anō. te mate ki ēnei āhuatanga, ki te kore te tā e tā atu ai ngā kōrero kua ngaro. Kua ngaro, me te pai o ngā kōrero. Koina nā anō mātai o Tahumākākānui Matua, ā, whakarite pērā atu anō ai. Kia kore ai e āta takoto atu me te tuhi, te āta tuhi atu i te kaokao mai o ngā kōrero, kia takoto atu ai i runga i ngā kaupapa matua i roto i ngā kōrero me ngā take kōrero. Hoi anō, kaua ki roto ki te kōrero noa iho kua whakarite kē. Kei te pai? Nō te mea e hiahia tonu atu ana i ngā whakaaro katoa, i ngā rongorongo katoa, i ngā kare ā-roto, tae atu anō i te hohonutanga o te mātauranga o te tāngata ki aua kaupapa. Nā, ā tērā wiki, ā, i roto i tēnei hāora ka haramai a Wairarapa ki uta ki tai ki te kōrero mai ki a mātou. Kia mōhio mai ai ko wai ko wai, tēnā rā tātou ā, taiwhanga atu ai ki taua wā, nē? Ā, hui anō kei roto i tēnei wā kua tino mōhio mai kē ahau, hei ā tērā wiki a Wairarapa ki uta ki tai haramai ai. Kōrero atu ai te whakataetae ā kapa ki Te Awakairangi haere atu ai, ā, i eke atu ai e rātou te taumata kia uru atu ki ngā whakataetae a te motu kura tuarua. Hei ā tērā tau, e tātou mā, kai roto anō a Tahumākākānui Matua i ēnei uri i ngā kaikapa o te rōpū i haere atu ai, tae atu anō ai ētahi o ngā, o ngā pouako. I mahara kē atu anō ai tēnā rā mātou, ā, titiro noa atu ai i ngā āhuatanga pai ki tā Tahumākākānui Matua te titiro, tae atu anō i ngā āhuatanga, ā, pai katoa, ā, I hei titiro e tūturu ana ki tā Tahumākākānui Matua te titiro, ana i uru atu ai ki roto ki ngā tūāhuatanga ki te rōpū. I tū kaha ai, i tū pērā anō ai te kaha o te rōpū, ana i eke ai te taumata rā. E nō reira, ā, e tātou, hei ā tērā wiki tērā, hei ā tērā Rātapu, hoi anō ki tēnei wiki tonu nei, ā, hai kōrero anō mā tātou i te kawa, anā, i mahara kē atu anō ai e mātou ki roto ki ā te kawa. Tēnā, kōrero atu ai i ēnei āhuatanga, ā, kia te reo Kahungunu, nō te mea he kaupapa tino nui anō tēnei, te reo Kahungunu e kōrerohia atu ana, ā, nō roto i ngā uri a Waitaha, Waitaha-ā-rangi, tēnā rā tātou kōrero atu ai te reo, ā, ki taua iwi a Waitaha, Waitaha-ā-rangi, i riro ai hei reo anō ki a te reo, ki a Kahungunu mā te uri nei, te uri tuawhā. Anā, i. Ā, whakatakoto atu ai kia mōhio mai ai i roto i tā te kaupapa, ā, tā te whakapapa o Kahungunu. He uri kē, he uri kē nō Waitaha Waitārangi a Kahungunu. E nō reira, ā, kōrero atu ai i a Tahumākākānui Matua, ā, i a Te Kāewaewae kōrero i ēnei kōrero. Nā reira, te reo o Kahungunu, anā, e tūturu ana te kōrero. Te reo o Kahungunu, te reo me kī e kōrero mātua ana i roto o Kahungunu, ko tā Waitaha Waitahārangi, arā, i te reo Tamateaarikinui, te reo o Korotai Matua, ā, i a Ira Manawapiko. Ā, koia te reo, ā, me kī hei reo ā-iwi ki a Kahungunu e kōrero atu ana i roto i ana kāinga, e kōrero atu ana anō hoki i roto, ā, i ana pā, E kōrero atu ai ana anō hoki i roto i ana rohe whenua, e tātai i roto i te iwi, ā, e kōrero atu ana, ā, me ngā āhuatanga i roto, Ai ngā āhuatanga ki te reo me te takoto o te kupu e ahu mai ana i roto i taua reo o Waitaha Waitaha-ā-rangi, arā, i te reo o te rāwhiti. Te reo o te rāwhiti kai roto anō hoki i taua reo, i a te reo Waitaha Waitaha-ā-rangi. E, nō reira ēnei āhuatanga katoa, ā, rāngona atu ana i roto i taua reo. Ana, i roto anō hoki i te reo o Waitaha Waitaha-ā-rangi, ā, me te reo o Kahungunu e kīia atu ana nei, he reo kōrero kē atu anō. Ana, ko taua reo e kīia ana he reo tuarua. He reo tuarua o Kahungunu, arā, i te reo Iwi Te Rerewa, arā, i te reo Rākainui. Nō roto a Iranui, nō roto anō a Iratūroto i ngā uri i puta mai ai a Iwi Te Rerewa, ā, i roto Tahumākākanui Matua, ā, i roto anō hoki i a Rākainui, tētahi o ngā iwi o Kahungunu. Nā reira, ko te reo tuarua tērā. Te reo matua, te reo tuatahi, ki a Kahungunu ko te reo Waitaha Waitaha-ā-rangi. Te reo tuarua, kōrero atu ana anō e ahau ēnei kōrero i tērā wiki. I te wiki kāre anō i tā atu ai ngā kōrero. Kōrero atu ai e ahau ēnei kōrero, arā, i a Waitaha Waitaarangi. Te mea e kī atu ana he reo ā-iwi ki a Kahungunu ko te reo Waitaha Waitaarangi. Hua nō ērā reo, he reo tuatoru me te tuarua. Kai te pai? He wā anō kōrero atu ai te, i, i te reo tuarua. Arā, ko taua reo tuarua ko te reo i a Iwi Te Rerewa, te reo i a Iratūroto, i a Iranui, arā, i te reo o Rākainui iwi. He iwi uriuri whakaeke o roto Tahumākākānui Matua tātou i roto i te iwi, ā, me tōna reo ā-iwi. Nā reira, ā, whakawhanaungahia mai ai, tōpū mai ai, kotahi mai ai ngā, ā, uri nei. Tae atu anō hoki ki te iwi, ā, te iwi a Iwi Te Rerewa, te mea, ā, Me kī, ā, i te mea tuākana, ā, i roto i ngā iwi a Tamateaure-haea i a Tahumākākanui Matua, ā, tae atu anō, ā, ki a, ā, tae atu anō hoki ki a, ā, te reo i a, tae atu anō ki a te reo i a, i a Tahu, ā, i a Iwi Te Rerewa, i a Iwi Te Rerewa, i a Rākainui, tae atu anō ki tō tīra i roto i, i heke mai ai a Tamateaorehaea. Ā, tēina kī atu tērā o ngā reo i heke mai a Tamateaorehaea i roto o, ā, i roto o Tama, ā, Tahumākākanui Matua, i roto anō o Tahumākākanui Te Toru. Kai te pai? Kai te pai? E nā reira, ā, ko te reo matua o Tahumākākanui Matua tērā o ngā reo. Ā, kōrero iho ai ērā uri katoa, tae atu anō ki a Tituria Te Tama, i taua reo. Ā, ko te reo matua o Tahumākākanui Matua te reo rā, te reo ā, ā-iwi ki a Tahumākākanui Matua. E nō reira rā e tātou ā, o roto i te iwi, ā, e toru kē ngā reo, hoi anō he kawa anō i roto i te, hai whakarite atu e te uri nei. Nā, ahakoa tērā, te reo ā-iwi o Waitaha Waitaha-ā-rangi hai reo kōrero i te nuinga o te wā i a Kahungunu uri nei. Nā, kotahi mai anō ai ko te kawa ki ōna tūākana i a Iwi Te Rerewa, i a Rākainui iwi o roto Tahumākākanui Matua. Tēnā, e kōrero atu ana i tērā o ngā reo, arā, i a Kahuhunu mā. Kahuhunuhunu mā e kōrero kē atu ana anō i ētahi wā. Arā, kōrero kē atu ana i tērā reo e Kahuhunuhunu mā. Ko te reo ki Pāpāwai anō tērā. Te reo ki Pāpāwai anō. Ko te reo Rākainui kē tērā reo. Kei te pai? I reira i ahu mai ai a Moe Te Ao i roto i Ratūroto a Moe Te Ao. I reira te, te hekenga whakapapa mai anō tana tāne i a Te Whiringa Rākau roto i Ratūroto, te ariki o roto o Ngāti Te Hī, a, o roto o Te Hīhā, te mea mutunga o roto i ngā ariki i roto i tērā o ngā uri. Kai te pai? E nō reira, kei reira te reo ā-iwi nei, ana, ko te reo ā-iwi ki a ia, ki a Kahungunu, ko tērā reo i a Waitaha Waitaharangi. Ka mutu, kotahi atu ana i a Iwi Te Rerewa mā, i a Rākainui Iwi o roto Tahumākākanui Matua, ko tērā te reo ā, e kōrero ana nā i roto i te nuinga o te wā i te huihui kotahi i a rātou mā. Kai te pai? Ka mutu, hui kotahi atu ana i a Tahumākākanui Matua, tērā ko te reo matua o Tahumākākanui Matua te reo kōrero i te nuinga o te wā, ā, i te nuinga, i te tokomaha, i te tokomaha kē. Kai te pai? Koia katoa anō ētahi kōrero i a Te Kawa hai whakakōrerorero atu i a tātou ko au. Hai whakakōrerorero atu i a tātou me mātou o te kāiwaiwai kōrero e tātou mā, tēnā tātou, tēnā tātou, ā, ka huri. Kua roa nei te wā i au he hoa mai anō. Whai whakaaro, whaitia e. Kua pūrea e te hau. Pūrea e te hau. Miharo ahau, tuturu tenei. Whakataupiri te wawata, pono mai mo ake tonu e. Ake tonu e. Tūranga, mātaurau, manawanui e. Piri tahi ai, auē. Tūranga, mātaurau, manawanui e. Piri tahi ai, auē. He aurere, ko ingo mutunga kore. Mutunga kore. Tineia te rama, konihi mai, whakina mai rā. Whakapono mai, rarawhi mai. Nā Takaroa, nā Takahe, auē, e mōhio kei au. Tōku tīweka. E, pīrangi au kia noho tahi ai taua. Ko Cherie Waitoa tērā, me Tūranga Makaurau e waiatatia ana mai e ia. 1 meniti ki te 7, ā, kai roto anō tonu i tēnei o ngā hāora te kaupapa matua e kōrerotia ana e te Kāewaewae Kōrero, māhaku anō hai kawe mai, ā, e tātou mā, tēnā ahau, ā, huri atu ai ki te kōrero kē atu anō. Kai te kōrero kē i te reo tau, ā, tauha, i te reo Kahungunu. Nō te mea rā hoki e kī ana tonu e Tahumākākānui Matua he reo anō, he uri anō nō roto ahakoa ko ngā tino tēina i roto i ngā rohe whenua. Ki a Tahumākā, i a Tahumākākānui Matua e tātou i roto i te iwi. Ā, Kei reira tonu anō ētahi āhuatanga o te reo, ā, kei roto anō i ērā whakariteritenga. Ka te pai, i ērā ritenga o ngā uri iwi whakaeke, tae atu anō mai i te uri tū, ā, i te iwi tūākana ko mātou anō tērā o Tahumākākānui Matua, ā, heke, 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 heke atu ki roto anō ki ngā mea tēina nei, ngā mea tata pōtiki nei. Te mea tino pōtiki ko Rangitāne. Koia anō te mea tino pōtiki, ā, pōtiki. Ā, ko Rangitāne. Ā, Ekene pea ko Hāmua. Hoi anō kai te titiro tonu e mātau a Hāmua. No te mea ekene pea he iwi kē atu anō a Hāmua. Ā, hoi anō kai te tino titiro atu e mātau o roto Tahumākākānui Matua i ngā āhuatanga ki a Hāmua. E kīia atu ana, he uri nō roto Rangitāne, akene pea he tika tēnā, he tika nō tēnā tū āhuatanga, hoi anō te reo o roto Hāmua, karekau pea i te reo i roto Rangitāne. Ā, nō te mea anō hoki ngā rerekētanga i roto i taua reo, karekau. Koinā nā anō ētahi o ngā āhuatanga i kite atu ai ki a Kahungunu. Ā, ki te ū mai anō ai i ngā kawa nei e kōrero ana i te pāeke ki a Tahumākākānui Matua, te takoto mai o te kawa. Tēnā, mehemea kai he pono nō te kawa nei, he tika nō te kawe nei, ā, e tika anō te tika o roto Tahumākākānui Matua, tēnā te reo o Kahungunu. E toru ana reo. Kotahi, ā, ko te reo matua nei, arā, te reo kōrero i te nuinga o te wā, ki a Kahungunu, ko tā Waitaha Waitaha-rangi. Nā, kōrero atu ana i taua reo i ngā kāinga, i ngā hapori ki a Kahungunu, i ngā uri, i ngā whare, i ngā whare wānanga, i ngā wāhi katoa kōrero atu ai. Anā, he reo rāwhiti noa iho anō hoki. Nā reira, kāre he reo ō, kāre he reo ōu pēnā i tō Tahumākākānui matua. Ā, ekene pea he reo ā, ekene pea he reo ā. Hoi anō, he reo rāwhiti kē noa iho te āhuatanga ki tā, ā, te reo Waitaha Waitaha-rangi. Nā reira, ekene pea, ko tērā te reo ā. Kia, ā, kia Kahungunu Waitaha Waitaha-rangi. Āe, nō reira koia ērā, ērā ngā āhuatanga ki tērā o ngā reo. Nō roto mai anō katoa i ēnei āhuatanga katoa i te reo ki a Kahungunu, i te reo a Hika, hoi anō ahu mai ai i roto te reo matua ki a Tahumākākānui matua iwiiwi nui tonu. Kai te pai? Te mea tuarua e kōrerohia atu ana ko tō iwi te rerewa. Ko te mea ko ia anō ia te mea tūākana i roto i ēnei reo. Te reo i ahu mai ai i a Tamateaure-haea he mea tēina nō te mea nō roto o Moenga Wahine. Nō roto o Moenga Wahine, nō roto o Marutauhea mā, nō roto o Rangitauira. a, a Tamateaure-hae. Ā, nō roto mai anō ngā rauru, nā reira he tēina. He tēina ki tō iwi Te Rerewa, tōna tahu mākāka nui, Tahumākākanui Matuatanga, he tēina. Nā reira ko te reo tuarua tō tērā reo, ā, i roto o Moenga Wahina, arā, ko tō te reo matua o Tahumākākanui Matua. Nā reira ko tērā te reo tuatoru ki a Kahungunu. Kei te pai? E taea ana te kōrero i taua reo inā haere ki roto o Tahumākākanui Matua. Kei te pai? E taea ana anō, pēnā e haere ā, he āhuatanga hai haere nui, nui kē i roto o Waitaha Waitaharangi, tēnā nā, ko te reo o Waitaha Waitaharangi kōrero iho ai. Nō te mea ko tērā te reo kōrero i te nuinga o te wā i a Kahungunu. Ā, koia tērā anō te reo ā-iwi, ā, ko te reo rāwhiti rā. Te reo iwi te rerewa, te reo i a Iranui ā i a Iratūroto, ko tō Rākainui iwi, tētahi o ngā uriiwi whakaeke o roto o Tahumākākanui Matua, iwiiwi nui tonu, tātou anō i roto i te iwi. Nei reira, ko tērā te reo tuarua, nō te mea ko ia te tūākana i a, i a rāua ko Tamateaurehāia. Nā, ko Tamateaurehāia, mai i a Tahumākākanui tuatoru. Kei te pai, ā, i a Moenga Wahine, i a Marutauhea mā, ā, koia tērā rā anō te, te kaha ki a, ā, ko wai rā, ā, ki a, ā, ā, ki tērā o ngā tipuna nōna i mua i roto o awa, ā, te whenua, te rohe whenua i a Heretaunga-Ararau. Ā, ko ia, ko ia tērā. Nō roto mai anō Tahumākākanui Matua anō hoki. Āe, ko ia tērā. Ā, Tūraiwhā. Ā, a Tūraiwhā. Heke mai anō ai i roto Tahumākākanui Matua. I roto anō Moenga Wahine. I roto anō Tahumākākanui Te Toru. Ā, i roto anō i tērā o ngā whakapaparanga a Marutauhea mā. Nā, kai roto anō i ērā o ngā whakapaparanga ngā hononga mai ki a Korotai Matua mā, ā, i a ia, i a Rongokako Matua, ki a Tamateanui, Tamatearoa, Tamatea Maitawhiti, ā, katahi ko Tamatea Arikinui. Kai te pai? Ā, a Tamatea Arikinui, te rimu o te huia, e kōrerohia ake nei. Āhua pērā tonu anō hoki tā te kupu ki a Kahungunu. Ko tēnā tonu pea tētahi o ngā ōritenga a Kahungunu ki a Tamatea Urehae, ā, ki a Tamatea Arikinui, arā, i, i a Kahungunu Mātanginui. E kīia ana ko Kahungunu Mātanginui. Nā, āhua ōrite anō tērā, ā, ā, tē tino te tau, te tau o te āhua i ngā wā katoa. Anā, ngā mea katoa tohutohu, ā, kotahi anō te tohu a Tamatea-ariki, ana, kua ahatia? Kua ahatia te mea? Kua mea i te mea? Ā, kua pēwhea? Ā, ko ia tērā, ko te rimu o te huia, ko tana haere, ko tana ariki tērā. Pērā anō i a Kahungunu i tana ariki, Kahungunu Mātanginui. Nā, ā, kotahi anō a huhū atu o Kahungunu, tana haere, tana neke, arā, i tana ariki anō, arā, kotahi anō ana, kua oti kē atu. Kai te pai? E nō reira, koia anō ētahi o ngā āhuatanga ki te reo ki a Kahungunu. Kai te mea reo ā-iwi nōhona, nōhona ake, hoi anō, koia anō katoa anō ēnei mea katoa, nō te mea he uri anō nō Tahumākākanui Matua. Koia nei anō ngā kōrero a Tahumākākanui Matua e whakahoki kē ake ana mai ki roto ki a tātou e pā atu ana nei ki tēnei o ngā uri tēina a Kahungunu i roto anō hoki i a mātou. Tēnā rā tātou, e tātou mā, Kia huri atu anō ki tētahi waiata, ā, ka mutu, ā, he āhuatanga kē atu anō hei kōrero i roto i tēnei mea te kawa. Nā reira, e toru ngā reo o Kahungunu, hoi anō, kotahi anō reo matua, ā, katoa anō ēnei reo ahu mai ai i roto i te reo ahikā, ahu mai anō ai i roto o Tahumākākā nui matua, te tino tūākana. I roto i ngā rohe whenua nei i ū mai ai, i tangata whenua mai anō ai, i mana whenua anō mai ai a Kahungunu mā. E nō reira rā e tātou, ā, i ēnā nā o ngā kōrero kia ū tonu mai ai, kia mau tonu mai ai e tātou, kaua e haere kē noa atu. Engari, mau tonu atu i tino taea tonu mai ai i ngā kōrero, ā, me ngā āhuatanga katoa i roto i ngā kōrero a Tahumākākanui Matua, ā, a Te Kāewaewae Kōrero hei kawe mai mā haku e tātou mā kia ū, kia mau, ā, ka huri. Te kākano i ruiruia mai rā, i Rangiātea! Hawaiki nui, Hawaiki roa, Hawaiki pāmamao! Whakawhiti atu, whakawhiti atu, Aotearoa! Heo! Ka! Heo! Hua! Aotearoa! Ka ū te karere ki te tai tokerau te puna kōrero i tuku iho mai. Tuku iho, tuku iho, tuku iho mai! Waitangi! Whakatamana motu ake! Waitangi! Rangatiratanga! E puāwai. Ā, ko Kahurangi tērā e tātou mā e waiatatia ana mai tēnei o ā rātou waiata i te tuangahuru mā whitu, mēniti mai i te whitu. Kua tata pai atu te wā ki a mātou ki a Te Kāweawe Kōrero i roto i tēnei pō. Ā, e tātou mā e I a tātou, nā wai, nā wai kōrero kau atu ana e tātou i ngā kōrero pā atu ana i te reo ki a Kahungunu, me tō tātou kawe mai tonu i te āhuatanga ki te kawa i roto i ēnei āhuatanga i ngā whakariteritenga i roto i te reo, i te ao kōhatu, i roto Tahumākākā-nui Matua, i roto i te tika, i roto i ngā tikanga, tae atu anō hoki ki te kawa, kia. Pāekeeke, ki a te pāekeeke o Tahumākākānui Matua i roto anō hoki i aua wā. Nā, taua reo rā, i a Kahungunu, ehara i te reo ā-iwi nōhona, hoi anō, he reo matua kōrero nui anō ai, kōrero ai te nuinga o te wā, arā, i te reo Waitaha Waitaha-rangi. Nā, te mea tuarua i a Iwi Te Rerewa, ko te reo rākai nui iwi, uri iwi whakaeke anō o roto i a tātou i te iwi. Āe rā, ko te reo tuarua tērā kōrero e kī ana te reo tuarua nō te mea rā he tūākana ki tō Tamateaurehāia i roto o Tahumākākānui Matua. Nā, i roto i tōna ahakoa tēina. Nā, ko te reo matua o Tahumākākānui Matua. Nā, koia nāna anō i te whakapapa mai. Ki te āta titiro mai kai te kitea te whakapapa i roto mai anō i te reo ki a Kahungunu. Arā, i te reo i a Tahumākākānui Matua, ki a Tahumākākānui Matua, ā, ki a Tahumākākānui. Tuatoru, i a ia ko Moenga Wahine, i a ia ko Marutauhea mā, anā, i a Rangitauira, katahi ko, ā, ko Korotai Matua mā, ko Tamatea Nui, Tamatea Roa, Tamatea Mai Te Whiti, ko Tamatea Arikinui, ko Rongokako, ko Tamatea Urehaea. Ka te pai. Nā, i a Iwi Te Rerewa mai i a Rākainui, arā, i a, i a Tahumākākānui Matua, Tahumākākānui te tama, ā, Titura te tama, ko Rākainui. Nā reira he tūākana nō, nō Iwi Te Rerewa, ahakoa nō roto te teina, nō roto te teina o te iwi. Ehara i te mea Rākainui he tino, ā, ā, ira tū roto mā, ā, a ira nui mā, he tūākana nō roto Rākainui kei te ē tērā. Ko te kaha tēina tērā. Hoi anō he tūākana tonu ki tō, ā, ki tō Tamateaurehaea i roto i te iwi a Tahumākākānui Matua. Koina nā anō kī atu ai, ko te reo tuarua tērā. Ki a, ā, ki a Kahungunu, tērā o ngā uri o roto o Waitaha Waitaharangi, tērā o ngā uri anō hoki o roto o Tahumākākānui Matua. Arā, he uri iwi whakaeke anō. Pērā i a Kahungunu he uri nō roto mai anō i a Waitaha Waitaharangi, nō reira he uri nō roto mai anō Tahumākākānui Matua. I ngā kaha e rua, arā, i tō te wahine, i a Iwi Te Rerewa, ā, i a tō te tāne, i te, i te matua tāne, ā, arā, i te, i te, i te matua tāne i a, i a, mea, Aroha mai. Ā, i a, i a te pāpara, ā, ana, i a te whāine, ā, he, he, he tahumākākā nui matuatanga anō. Ka te pai? Nā, tērā o ngā reo, ā, kōrero iho anō ai e Kahuhunuhunu anō. Ka te pai? Ā, te reo ki a Waitaha Waitaha Rangi nā, ā, Na kōrero atu anō ai ki roto ki nā, ā, ki roto ki nā hapori, ki roto ki nā kāina, ki roto ki nā, ā, wāhi katoa noho atu ai, haere ake ai, ngā wāhi rērere haere o Kahungunu. Kai te pai? Kōrero atu ai taua reo. Ko tērā te reo ā-iwi ki a Kahungunu, te reo ā-iwi mai anō, ā, i a. i a Waitaha Waitaha Rangi. Kai te pai? Nā, na kōrero atu ai tērā reo e Kahungunu ki roto ki ngā wāhi katoa, ā, i te nuinga o te wā, i nā wā katoa. Nā te reo Rākainui, inā kotahi atu ai kia Rākainui iwi ki roto ki ngā wāhi, ki roto ki ngā rohe whenua, kia Rākainui, kia Iratūroto, kia Iranui, ā, i ngā uri i puta mai ai a Iwi Te Rerewā, nā, huri atu ai i te nuinga o te wā ki tō taua reo, ā, kōrero atu ai e Kahuhunu, Kahuhunuhunu mā. Kai te whai? Nā, ka mutu, te reo tūākana i roto i ēnei reo. Ahakoa he reo tēina i roto o Kahungunu, ahakoa he reo tēina i roto o Waitaha Waitaha-ā-rangi, i ngā kaha kia, kia Tahumākākanui Matua, ko te reo matua o Tahumākākanui Matua. Nā, mōhio kē nō tātou, ā, ā, koia tērā, tētahi o ngā reo, ā, arā, i te reo ā-iwi e kōrero ana i tēnei o ngā hōtaka i ā Te Kāewaewae kōrero. E nā reira e tātou, ā, kua tata rawa tātou ki te mutunga mai o te hōtaka i roto i tēnei pō. Ā, tēnei a Te Kāewaewae kōrero. Ā, e titiro noa atu ana ki ngā āhuatanga ki te wā, ā, me ngā āhuatanga ki ngā kōrero, ā, e pā atu ana nei, ā, i te reo, te takoto o te kupu, te takoto o te kōrero o roto Kahungunu, tētahi o ngā uri a Waitaha Waitaha Rangi, ā, a Tahumākākā Nui Matua, e nō reira katoa anō. He uri nō roto Tahumākākā Nui Matua. Nā ēnei āhuatanga, e āhuatanga kāre e kōrero nui ana. Koina nā anō a Tahumākākā Nui Matua, ā, a Te Kāewaewae kōrero i mahara kē ake nei. Ā, kia kōrero atu ai i ēnei mea katoa i roto i te hōtaka. Tae atu anō mai ai i te āhuatanga ki te kawa e oti atu ana, e oti atu ana kaua ā tērā wiki, ā tērā rā tapu, hoi anō kai ā tahi wiki. Nē, ka haramai anō ai ngā kaikawe kōrero, ā, i roto o te kāewaewae kōrero, ana, ka kawe haere mai i ngā kōrero i te kawa ki a Tahumākākānui Matua hei whakamutunga, katahi ka huri atu ki te reo, ā, te reo tūturu, aroha mai, te reo tūturu i a Tahumākākānui Matua iwiiwi nui tonu, tae atu anō hoki i te reo ahikā ki ngā rohe whenua ki a Tahumākākānui Matua tātou i te iwi. Ā, hai aha, hai kōrerorero atu, hai whakawhanakehanga, hai whanatu, ā, whakawhanatu atu i ngā āhuatanga ki ngā kōrero e pā atu ana i taua reo me te hokinga mai o te reo i roto i te rohe whenua ki a Tahumākākānui Matua, arā, i Wairarapa ki Tararua. Te hoki, hokihokitanga mai o taua reo, he mea anō, ā, ka kōrero iho ai e Tahumākākānui Matua iwiiwi nui tonu, nā Neni Marcia, arā, nā te kuia nei, te kuia kaumātua nei, a Neni Marcia, ā, me āna mahi i te reo, me āna i mea ai hei whakaako atu, me āna i mea ai hei whakakao, me āna i mea ai i roto i tōna reo atiawa, tōna reo awa, me ana whakakao i te reo Tahumākākānui Matua, i te reo Waitaha Waitaha-rangi, i te reo ā, ā-iwi ki a Tahumākākānui Matua me ngā āhuatanga katoa i te itiiti me te waiwai o te reo o taua reo, ā, i te tūturutanga o taua reo. Ā, koia nā anō i hokihoki kau ake mai anō ai, ā, i hoki wairua, ā, i hoki te kiko. E nō reira rā tātou ā, tauwhanga mai ai, ā, taihoa ake. Tātou rāngona atu ai te nui o ngā kōrero mai ngā tāngata, he tāngata i te waea, he tāngata haere ake hai kōrero atu hai uiui, he tāngata anō haramai, pēnā i te tokowhā nei, tokowhā, tokorima pea, ka haramai rarauia te karōria, te ahureia, tae atu anō i a Nekiora pea. Ka haramai tahi anō ai, tēnā rā tātou tauwhanga atu ai ki taua wā. Ana, ka mōhio atu ai ko wai ka kōrero i ngā āhuatanga nei. Katahi ka kōrero ka huihui tonu ai i ērā kōrero ka kōrerorero tahi ai ā, i ērā āhuatanga ki te reo ki roto o Wairarapa ki Tararua. Nā reira, arā ētahi, arā ētahi e kōrero tonu kē atu ana, ekene pea, āhau haere atu ai ērā, ā, e kōrero atu, ā, ko te reo Kahungunu, he aha tā rātou e kī atu ana nei i tērā? Kai whea te whai ā-kiko i ērā kōrero? Kai whea ā, ngā tuhinga i ērā kōrero? Karekau i ētahi. Karekau i ētahi ki taku mōhio. Heoi anō i tā te Karauna kī atu, oh, ko Kahungunu mā ēnei, ko, ko Rangitāne mā ēnei, kaua ētahi. Heoi anō kai te wero atu e mātou tērā. Kai te, ā, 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 mea anō, kai te kerēme anō e mātou i te ē o tērā me te kaikiri, te āhua kaikiri o te Karauna i roto i ērā tū āhuatanga ki a tātou. Nā, he, he take kōrero anō ērā. E kite pea ka waea atu anō i ētahi o ērā. Hoi anō, ā, ka mutu, I ngā wiki ka whai mai i ērā kōrero, ka haramai anō ētahi rōpū, ētahi o ngā rōpū i whakaako atu ai e Nanny Marcia, ētahi o ngā uri, ētahi o ngā kaiwhakaako i mahi tahi ai i te reo e Nanny Marcia, i a Nanny Marcia, ā, i ērā āhuatanga katoa i ana mahi i mahi ai te reo, ā, me ngā kōrero i a rātou. Tae atu anō ai i ētahi o ngā uri. E, nō reira rā, i roto i tēnei wā kia tino tere ake ahau te whakamutu atu i ngā kōrero, kua āhua 4 mīniti kē noa atu I roto i tēnei wā, tēnā tātou, kua oti anō ki tēnei wā, ki roto ki tēnei pō, noho ora mai, ka huri.